Сывлӑх сунатӑп Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев паянхи кӑларӑмра. Наука кунне уявланӑ май республикӑра ҫулталӑкри чи ӑста ӑсчаха тата аспиранта палӑртрӗҫ. Чӑваш драма театрӗ юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Хӑйӗн историйӗнчи чи лайӑх спектакльсене сцена ҫине кӑларасшӑн вӑл. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗршыври 500 спортсмен вӑй виҫет. Кунта ҫамрӑксем хушшинчи первенство пуҫланчӗ. Паян Раҫҫейре наука кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уявпа тӗпчевҫӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламланӑ. Чӑваш Енре наукӑпа техника тата инноваци вӑй-хӑвачӗ ҫителӗклӗ. Наука пӗлӗвне аталантарма, паянхи технологисемпе производствӑра усӑ курма республика конкурс мелӗпе кашни ҫулах укҫа уйӑрать. Ҫак ӗҫе ҫамрӑксене явӑҫтарма конференцисемпе конкурссем иртеҫҫӗ. Патшалӑхӑн тӗрӗс ҫул-йӗрне пула республикӑн наука вӑй-хӑвачӗ ӳссе пырасса шанатӑп, тенӗ вӑл хӑй саламӗнче. Тӗпчев ӗҫӗн пуласлӑхне палӑртакансем, ҫамрӑк ученӑйсем паян наци библиотекинче тӗл пулчӗҫ. Кунта ҫулталӑк аспиранчӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗршывӑмӑрӑн наука ӗҫченӗсем яланах тӗнче наукине пысӑк тӳпе хывса пынӑ. Паянхи кун та ӑслӑлӑх пӗр вырӑнта тӑмасть, пурнӑҫа ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе пырать. Ҫамрӑксене ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫне явӑҫтарма правительство хавхалантарсах тӑрать. Наци библиотекинче пухӑннӑ ҫамрӑк ӑсчахсем шӑпах та ӑслӑлӑха кӗме пӗрремӗш утӑм тунӑ. Вӗсем ҫулталӑк аспиранчӗ, республикӑри чи лайӑх ӑсчах конкурссенче проектсем хӳтӗлесе малти вырӑна тухнӑ. Унта аслӑ шкулсенче ӗҫлекенсемпе вӗренекенсем хутшӑннӑ. Пурӗ 37 ӗҫе хакланӑ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем Чӑвашри ӑслӑлӑх пуласлӑхне те сӳтсе яврӗҫ. Пӗлӗве ӳстерме ӗҫсене ҫӗршыври кӗнеке-журналта кӑна мар, ют ҫӗршыв кӑларӑмсенче те пичетлемелле, палӑртрӗҫ ӑсчахсем. Кун пек самай ӗҫлесе илме те пулать иккен. Анчах та чӑрмавсем те ҫук мар. Пире ытларах чухне чӗлхе пӗлменни ура хурать. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑксем тӗпчев ӗҫне хутшӑнса республикӑн ятне ҫӗклеҫҫӗ, хастартарах пулма, пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов. Паян Мускавра Национальноҫсен ҫуртӗнче Геннадий Волков академика халалласа Чӑваш кунӗ иртнӗ. Ӑна Мускаври чӑваш культура обществи пуҫарнипе Раҫҫей вӗрентӳ академийӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн этнопедагогика наукӑпа тӗпчев институчӗ тата Чӑваш наци конгресӗ пӗрле ирттернӗ. Чӑваш кунӗ савӑнӑҫлӑ пухупа уҫӑлнӑ. Унта Раҫҫей Президенчӗн ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ представителӗ Леонид Волков, Лев Кураков академик хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех Волков хӑварнӑ этнопедагогика пуянлӑхӗ ятпа Пӗтӗм Раҫҫейри наукӑпа практика конференцийӗ иртнӗ. Геннадий Волков академика халалланӑ мероприятисене Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑннӑ. Раҫҫей авиаци йӗркеленнӗренпе шӑп 90 ҫул ҫитрӗ. Республикӑра 1928 ҫулта пуҫласа самолетсем вӗҫме пуҫланӑ. Темиҫе ҫултан сывлӑшпа ҫынсене турттарма тытӑннӑ. Республикӑри авиаци историйӗ тата малашлӑхӗ пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Республика ҫийӗн самолетсем 1928 ҫулта вӗҫме пуҫланӑ. Ун чухне вӗсем ял хуҫалӑхӗшӗн чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ пулса тӑнӑ. Вӑрмансенче сиенлӗ хурт сарӑлнӑ. Авиаци пулӑшнипе кӗске хушӑра кӑпшанкӑн 90 процентне пӗтерме май килнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫеҫ 1600 гектар ҫийӗн эмел вӗҫтернӗ. Тепӗр ултӑ ҫултан Чулхула-Шупашкар Чулхула маршрутпа ҫынсене турттарма тытӑннӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче аэропорт вырӑнне виҫ чӳречеллӗ йывӑҫ ҫуртпа хирти ҫул ҫеҫ пулнӑ. Анчах ӗҫ вӗресе тӑнӑ кунта. Летчиксене хатӗрленӗ, хаклӑ йышши груз турттарнӑ, ял хуҫалӑх культурисен тухӑҫлӑхне ӳстерес тӗллевпе хирсене апатлантарнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Шупашкарта Чулхула авиаотрячӗн 148-мӗш авиазвени тӑнӑ. Самолетсем тухтӑрсене районсене турттарнӑ, ял хуҫалӑхне аталантарма пулӑшнӑ. 1953 ҫулта вара район центрӗсенче те аэропортсем уҫӑлма пуҫланӑ. 1965 ҫулта Шупашкарта авиаотряд туса хунӑ. Ӑна Виктор Энгельс летчик ертсе пынӑ. Ҫак тапхӑртан чӑваш авиацийӗ уйрӑмах хӑвӑрт аталанма пуҫлать. Виктор Энгельс тӑрӑшнипе аэропорт ҫуртне ҫӗклеҫҫӗ, чул ҫул сараҫҫӗ. Вӗҫев ҫулӗ ҫинче вара 50 самолет пулнӑ. Шупашкар аэропорчӗ 50 хулапа ҫыхӑну йӗркеленӗ. Ҫулталӑкне 400 пин пассажир вӗҫнӗ, пин-пин тонна тавар турттарнӑ. 1995 ҫулта Шупашкар аэропортӗнчен ют ҫӗршывсене, Турцие, Болгарие, Кипра, самолетсем вӗҫме пуҫланӑ. Халӗ кунта вӗҫев служби ҫук. Мӗнпур вӗҫеве ют самолетсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Шупашкар аэропорчӗ паян ҫурма вӑйпа ӗҫленӗ пек туйӑнать. Анчах ку вӑхӑтлӑх пулӑм теҫҫӗ. Апрель уйӑхӗнче Шупашкартан Самара, Саратова тата Ӗпхӗве вӗҫме пулӗ. Тӑкаксен пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Билет хакӗ хальлӗхе паллӑ мар. Самар хулине 2930, Ӗпхӗве 4400 тенкӗрен хаклӑрах пулмалла мар. Конкурсра ҫӗнтерекен организаци ӑна йӳнетме пултарать. Билетсем сутӑнмасан вӑл патшалӑх пулӑшӑвне илеймӗ. Шупашкарти вӑрмансем малашне тасарах пулӗҫ. Федераци лаптӑкӗсем хула пурлӑхне куҫаҫҫӗ. Ку лаптӑксем ытла пысӑках мар, 50, 30 тата 5 гектар. Вӗсене малашне Шупашкар мэрийӗ тирпейлесе тӑрӗ. Хӑш лаптӑксем хула харпӑрлӑхне куҫни пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Малашне Гузовский Раҫҫей, Берендей тата Обиково вӑрманӗсем трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнче тата ботаника садне хирӗҫ вырнаҫнӑ лаптӑксем Шупашкар хулин ҫӗрӗ пулӗҫ. Халиччен вӗсем вӑрман хуҫалӑхӗн федераци органӗн аллинче. Паянхи куна Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвӗпе 629 гектар вӑрмана ял-хула территорине кӗртнӗ. Халӗ шӑпах документсем хатӗрлеҫҫӗ. Пурлӑх управленийӗ вӗсене Мускава ярса парӗ. Вӑрман.